Fetus sa nasarakan di septic tank posible po naggapu iti unega mismo iti Abra Provincial Hospital. Amwan di live report manipud ken ni Bridget Mayor. George, rumrumwari iti investigasyon ti pulisya naggapu iti uneg ti ospital ti nakita a fetus iti septic tank. Iti pa nag-investigar ti kapulisan, posible nga iti uneg ti ospital ti naggapuan ti fetus a nasarakan iti septic tank ti Abra Provincial Hospital. Na-i-flush dayto iti toilet bowl. Di possibility kami nga na-i-flush dayto it. Hama kami nga basta-basta nga may bagkat yung cover di lift section. So nadagsan niya dyan, no, babae lang kuman nakakaya nga mga lift dyan nga cover. At dati nakaposte a gwardya iti wastewater treatment plant ti ospital no sa dinno a nasarakan ti fetus. Ken kasapula na bagkaten pa iti konkreto akalog ti septic tank sakbay a malukatan. Iso ako na ti pulis, imposible na ibeleng dito iti fetus. Ngem pamati ti management ti ospital at dati nang igagara anang ipan. Naikabil deja intentionally. Kasla pang kaslan samot pang kwada ti hospital. Numan pa'y kasta, nakikoordinar ti kapulisan iti ospital tapno matuntun numay sa a pasyente wenno bantay ti pasyente ti responsable ti napasamak. George, dati koordinasyon ti kapulisan ken kastamet ti staff ti ospital tapno ti kastaget matuntun no sino ti responsable ti abortion ken kastamet ti pan nakaibeleng ti fetus. George? Thank you very much, Bridget Mayor, kabayatan.